Cabo Verde Music Awards, Música do Ano by Alô. Ave Maria, Traquinos. Badja Tina, Fatu Djakite. Lua, Djodje. Passada, Gary. Ai, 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 ai. E agora? Bom, antes disso, eu gostaria de sacar uma salva de palmas para estes dois talentosos aqui. Uma talentosa e um outro Maravilhosos talentoso. vocês. Muito obrigada. Que nos Obrigado, animaram, obrigado. portanto, hoje, durante toda esta noite. Uma coisa é certa, aqui em Mindelo parece que tudo que aqui chega ganha mais força. Estou a sentir uma energia muito verdade. mais positiva aqui nesta sala. Obrigada, Mindelo. Não sei se é por causa dessa baía, mas a verdade é. São gente especial. É uma Eu grande cheguei aqui, verdade. estava assim de cabisbaixo, desmoralizado. Quando vi aquela rebencada de carnaval, fiquei logo outra coisa. É logo outra coisa. Obrigada não a é? toda a equipa de Carnaval. Obrigada. Vocês deram muito brilho a este espetáculo. Muito bem, então vamos Haverá conhecer. mais. Haverá mais. Mas Vamos conhecer então. a música do ano os by Alô, vencedores. infelizmente, não é de Mindelo. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Yo, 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 what's up, what's up, what's up? Qual é, qual é? Não sei quem, não. Traquinos a vencer pela primeira vez o troféu de música do ano dos CVMA. É caso para dizer Ave Maria. Parabéns, Traquino. Ave Maria é a música do ano CVMA 2026. Casado na França há 5 anos, cheio de sonhos com plano. E a chora é bonita, firmeza, mulher com cabeça, certeza. Para paz, tentando para não cumprir passagem, vai ver dizer. Está aqui o microfone deste lado, estamos aqui à procura. Parabéns. Ave Maria. Ave Maria. Que ligam que se esperava. Aí, com todo o respeito para os jurados, para a organização, queria dizer que aquele prêmio ali também é para um colega meu, que é um amigo pessoal, que também se ganhava, ainda ficava muito feliz, que é Gary Passada, uma salva de palmas para ele. A meu um jovem que vem lá de Picos, lá de fora, queria tá da vaca paja, tá larga tanque, tá cuida de horta. E na minha família ninguém canta fazer boa música, ninguém até mim. E me desse rapazinho sempre foi diferente, sempre foi mais atrevido. Tudo alguém na minha zona te chamava me dodo. Amor gostava de rap, não vestia roupa larga. Influência de 50 Cent com Eminem. Mas tive coragem de seguir aquela coisa que ainda sentia dentro de mim. Mas era aquilo que tinha que fazer. Devido a alguma dificuldade, tive que ir para a cidade, para a praia, para me correr atrás do meu sonho, não estuda, não trabalha. Mas 2018, larga trabalho, não termina a licenciatura, o Flamengo sabe foca na única que ainda sente manhã coração está, que foi música. E desde 2018 ainda faz só música e hoje não ganho a música do ano. Obrigado. Mas aquele prêmio ali, além de tudo alguém que está fazendo parte da minha caminhada, minha manager, minha mãe, minha pai, meus amigos, meus irmãos, tudo minha tudo minhas fãs que dá suporte ao meu trabalho. Também queria desejar para tudo quem é que vem de baixo. Pa tudu kenha ki ta kridita, pa tudu kenha ki nanse na lugaris ménus favoresidu, sima es ta fla, nos ki ben di baxu, nu ten ki trabadja dobru pa nu resebe metadi. Má mésmu asin, nu ka ta dizisti pamodi sonhus ta kontinua vivu. Obrigadu. Kel é pa Picos, é nos. Muitos parabéns, muitos parabéns.